Bang, kata-katanya dong, Bang, buat hari ini, Bang. Kata-kata untuk hari ini. Nah, ini dulu nih yang pertama nih. Yang pertama yang mana dulu nih? Yang punya panggung Nah, ini dulu nih biasanya banyak nih. Kata-katanya buat hari ini, Bang. Kata-katanya kata-katain aja dah ya. Dia puyeng. Dia belum nyiapin bahan. Nah, ini kalau ini spesialis buka mata batin nih. Ah. Bang, kata-katanya, Bang. Bang, Kata-kata apa nih? Kata-katanya hari Yang ini, pengen Bang. diungkapin. Yo, dong. Sebenarnya sih jalurnya lewat darat tapi udara. Lewat darat, lewat Nah, darat. jangan, nggak bisa gue. Gua Udah nggak lewat mau. udara, lewat udara. Udah ada helikopter ya, gue nggak mau. Helikopter. Iya helikopter mau Ya udah. ngapain? Kata-katanya. Ya mau ngapain tuh udah. Kalau kata-kata. jadi ngajakin berantem. Ya, abang mau apa? Nah, ini dah ABK nih, kita ke ABK dulu nih ABK. ABK, kata-katanya dong ABK. Kata-katanya. Mohon maaf, ya. Mau maaf, maaf. Kata-kata aja dong. Kata-kata untuk hari ini semoga